Sa imong pakigera, sa imong mind to be pleasing the Spirit, mag-fail ta. Mag-fail yun ta, definitely. Ang decision na yun nga imong buhaton is, I will not give up. Wala pa man ko naabot sa akong dapat padulngan. Kadaghan pa man ko napalpak today. But ingon ang Bible, do not lose heart. Do not grow weary. Ayaw nang, bahala na si Batman ani oy. Amen? Bahala na ni oy. Gikapoy, nagyug ko. Dili na ka makigera. Kay maura gihapon, pildi ko. Samot juga ka pildi. Pildi na gani ka, yatak-yatakan pa ka sa buhat sa kaaway. And that's not your design. You're designed to win battles. You're designed to conquer. You're more than a conqueror. That's your design. Mura na siya og any gadget nga ang design niya is so updated and so paspas. Pero tungod kay na virusan, murag, naman ipulos oy. So kinanglan siya i-reset. Kinanglan siya ipaayo sa manufacturer para mo function siya the way it should function. So kung ikaw na nga ka nang discouraged, gikapoy na ka, naman dyan ko'y mabuhat nga insakto, that's definitely how the enemy would want you to think. Nga, palpa ka, kay mabuhat nga insakto, and diha ra ka kutob. Which the Bible says, ayaw, do not lose heart. Ayaw ka discouraged, ayaw ka kapoy, because kung magpadayon lang yung ka o buhat sa insakto, kana bitang nag-fail ko. Bakod. Lord, unsa di akong dapat buhaton? Asa ko nga area dapat mag-repent? Tabangi ko, Lord, bakod na san? And when you do that, in due time, at the appointed season, you will reap a harvest. Muani ka igsuon, mamunga ka good and healthy fruit. Kay wa kami give up. Pero mo give up ka, diha ra jud ka kutob. Na iniingon nimo nga wa kay ayo palpa ka, diha ra ka kutob, ani tuo ka, diha ra jud ka kutob. Ingon atong key verse sa Proverbs 23:7, as you think, kung kinsa ka, mao na ikaw. So kung nituo ka sa giingon sa uban na dili nimo kaya, dili gyud na nimo kaya. Pero kung sa imong mind, i-battle na nimo, niingon siya nga palpa ka, wala kay ayo, dili nimo kaya. And in your mind, you will say, it is not by might nor by power, but it is by the Spirit, says the Lord. Kaya na ko ni. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. It's not about me. It's about Christ in me. Now you will be a different person. Dili na ikaw lang usa nakigera, but you and God is a majority. The Bible says, if God is for you, who can be against you? Bahala pag against na sila tanan. Kung kabalok ka, it is the will of God for you, it is the right decision, nakaka-encounter with God, then bahala pag ikaw raog si Lord. You're a majority. And in due season, mulutaw na nga tinuod. Og sakto ang imong gibuhat na desisyon. But ang proseso, ana, masakitan ka, ma-condemn ka, matulisok ka. Pero kung imong mind, stronger than your emotions. That's why the Bible is always teaching us, i-train nimo imong mind. Tungod kay ang atakihon sa yawa kanunay imong mind. Pag mu-weak ang imong mind, mabati imong heart. Unya, kung heart na dayon ang tirahon, imong mind di na naka-think. Pagbati na din katanan, and then you will make decisions because sa imong gibati. Tanang decision nga imong buhaton because sa imong emotions is very dangerous.